Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai kơ mơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih hơdip lŏn anai, yua dah ta ƀuh lu, ta tơbiă hyu pơ čar arăng ta ƀuh hiư̆m pă, kơ tơlơi hơdip čar arăng. Ñu phara tơlơi hơdip kơ ta kơ ană ƀuôn sang, wơ̆t kơ ta pô. Yua anŭn lu mơnuih ñu pơmĭn lăng tơlơi pơdrŏng anŭn, amuñ, hăng tơlơi hmâo huă hmâo ƀơ̆ng anŭn ngui ngor, laih mơñum ƀơ̆ng, laih lu mơta, hăng tơlơi hơ̆k mơak pơkŏn anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ƀing pơdrŏng lĕ ñu hmâo amuñ ôh met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ƀing pơdrŏng lĕ kơ ñu pơmĭn, abih bang bruă hơdră ñu mă bruă. Ñu brơi prăk, ƀu hmâo pia tơlơi prăk djai ôh, ñu pia tơlơi prăk hơdip. Yua anŭn tơlơi ta lĕ brơi prăk hơdip hiư̆m pă. Brơi prăk hơdip lĕ yua dah kơ ñu, ñu gơ̆t ñu tuh prăk lĕ ñu thâo prăk anŭn jing hmâo bơnga. Anŭn ñu tui pơdrŏng yơh. Pơ lu mơnuih ƀuôn sang ană čar kơmar ta pơmĭn kơ tơlơi prăk anŭn lĕ mơ̆ng hmâo prăk mơak yơh. Thăm ƀu djơ̆ ôh met wa. Ta abih bang ta hmâo prăk, hmâo dram gơnam, ƀơi tơngan tơkai, tơngan ta djă lĕ, ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn. Yua anŭn lu mơi tơbiă kơ čar Thái anŭn lĕ ih ƀuh, lĕ čar Thái ñu pơdrŏng biă mă, tui ih ƀuh, anih ñu sang ñu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu hmâo prŏng mơ̆ sang ñu samơ̆ ñu hmâo tơlơi phiăn. Ană plơi pla ñu pô mơi dŏ anai hmâo mă bruă ôh ñu tơ. Ană tring lu čar pơkŏn soh rai mă bruă kơ čar ñu anai. Ih lăng čar ñu anai mă lu anih djăp anih. Djăp ƀut ñu khŏm hmâo biệt thự. Laih hmâo tơlơi ngui ngor, anih ngui ngor ñu. Yuan iâu công viên anŭn. Anŭn ta ƀuh. Anŭn ta mĭn lĕ ñu hmâo prăk, ñu thâo yơh, ñu ƀu ƀơ̆ng. Mơnuih ta lĕ mơ̆ng ta hmâo prăk, ta lĕ, ta blơi ƀơ̆ng, ta hơi ngui ngor yơh. Tơlơi pơmĭn ta đa số mơnuih hmâo tui anŭn. Mơ̆ng hmâo prăk, ta hmâo prăk 1 tỷ, 2 tỷ ƀơi tơngan ta dŏ sang ta yơh. Blơi ƀơ̆ng, ngui ngor, ñăo ñăt djăp ta. Anŭn. Tơlơi phiăn, tơlơi pơmĭn ta pô anŭn met wa. Ta ƀuh anŭn. Samơ̆ ƀing pơdrŏng lĕ ñu hmâo pơmĭn, sĕ ta pơmĭn ôh. Ñu pơmĭn phara, ñu pơmĭn hiư̆m pă, ñu pơmĭn. Ñu pơmĭn lĕ kơ tơlơi mă prăk ñu, lu anai yơh, ñu dŏ pia prăk hăng tơlơi thâo bơnga. Ană tring. Thâo bơlar. Yua anŭn ñu krăp ƀơ̆ng bơnga anai yơh. Tơl mă mơ̆ng anŭn kah ñu thâo đĭ piar hăng tơlơi sĭ mơnia ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi ană biă ñu thâo đuaĭ kơnang. Anŭn kơ ƀuh lu tơpul mơnuih lĕ, tơpul mĭn lĕ, ƀuh arăng pơdrŏng anŭn, ta lĕ ƀuh hiư̆m pă ñu pơdrŏng. Đa lĕ Ơi Adai brơi ñu pơdrŏng. Hmâo. Abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ, hlơi pô đaŏ anŭn. Ơi Adai brơi sel, tơlơi pơdrŏng kơ ta. Samơ̆ yua ta ka thâo yua ôh. Tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi mơi ƀuh anŭn, lu mơta kơ tơlơi ană mơnuih ƀuôn sang ta ruă ruê. Hăng tơlơi lĕ kiăng hmâo, hmâo đôč, ƀu kiăng gleh ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta pơmĭn. Met wa. Pơ arăng, čar arăng, mơ̆ng pă arăng hmâo tơlơi rơngai lŏn ala arăng. Arăng hmâo tuh drah, hmâo luč pran jua, hmâo rơngiă ană čô, hmâo pơrai kơnung djuai, arăng hmâo lŏn čar yơh. Rĭm čar ƀu hmâo ôh, pô hmâo čar đuaĭ đač, ñu khŏm hmâo tơlơi tơlơi tlan mơ̆n. Pơ ta lĕ, hiư̆m pă ta. Ih lăng yơh, tơlơi hơdip ană ƀuôn sang, hmâo tơña Dêga ta. Ta hơdip hăng arăng ih ƀuh mơ̆. Ƀuh Mi nao, ƀuh Prăng nao, ta ngă hlŭn kơ Prăng mơ̆n. Yua hơget ta ƀu thâo ngă hlŭn kơ ta pô. Ta ngă hlŭn kơ Prăng đôč. Ƀuh Mi nao, ta ngă hlŭn kơ Mi mơ̆n. Ră anai ta ƀuh Yuan nao, ta ngă hlŭn kơ Yuan mơ̆n. Yuan anai dŏ hăng ta, mơ̆ng miền Bắc tih ñu trŭn nao ta. Laih dơ̆ng ta nao mă bruă Yuan tơ mơ̆n. Pơ ta phŭn lŏn pô, lŏn ta pô, hmang ta pô, yua hơget ta ƀu ngă tơ. Yuan kơ ƀuh tơlơi hơdip kơ Yuan ñu trŭn mơ̆ng 96, 97 kơ ƀuh anai kơ thâo hluh abih laih. Kơ ƀuh abih laih, tơlơi hơdip Yuan ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă. Ñu rai mơ̆ng miền Bắc ñu dih, ñu trŭn pơ anih lŏn tơpơngư ta dih. Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Ñu hmâo prăk tơnah thậm chí gŏ ană asơi bê ngăn ñu kăn hmâo lĕ. Ñu mŭt mơ̆ng plơi ñu hyu rơkâo. Ană tring. Ñu rơkâo, rơkâo gŏ anŭn tong ta čem pui anŭn. Ñu rơkâo mă, ñu riao mă, ană asơi ñu. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta ha thŭn đôč. Hiư̆m pă ñu hmâo prăk mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu brơi kơ ană iâu mơnuih pơkŏn nao mă bruă kơ ñu dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh tơlơi hơdip yơh. Ană Jrai ta rơgơi, thâo, ƀlĕ ta samơ̆ ta kơƀah samơ̆ ta ană tring ayŏng adơi. Ta kơƀah ƀu thâo pơkom ôh. Yua ta pơtưm drap hơdră, drap yua anŭn ta ka ƀu djơ̆ jơlan ôh. Yua anŭn ta mơ̆ng ƀơ̆ng, ƀơ̆ng abih tăm yơh. Ta mơ̆ng ƀơ̆ng, ta mơ̆ng ƀơ̆ng hơnai rơming lah. Yuan lĕ tơlơi pơmĭn Yuan. Ñu hmâo tơlơi pơmĭn ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu mă bruă sa hrơi 10.000. 1.000 ñu ƀơ̆ng, laih 9.000 ñu mĭn lui. 9.000 anai lăm 10 hrơi ñu kĕm hmâo yơh. Ană Jrai ta hmâo ôh, kơ ană ƀôn sang ta lĕ hiư̆m pă. Hlâo mơ̆ng hmâo prăk ƀơi tơngan djă 1 triệu, ƀơi 2 triệu tăm. Nao ñăo ñăt yơh. Nui ngui ngor yơh, blơi rơdêh. Đa lĕ ƀu hmâo prăk hă đa, si ngă sang nao mă. Čan prăk tăm hàng tỷ tăm nao ngă sang. Sang anŭn lĕ, ta ƀuh sang ta yôm yơh sang, ƀu djơ̆, ƀu djơ̆, yôm samơ̆ yơh. Sang anŭn ñu iâu ngăn djai, ƀu djơ̆ ngăn hơdip ôh. Yua anŭn ană tring. Anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ta ƀôn sang ta, ta dŏ kơƀah ră anai lu. Anŭn pă ta nao, pă ta dŏ, ta tơngah hlŭn ta nao. Tơdah ta ƀu thâo plih ôh kơ tơlơi anai. Tơlơi ih ƀuh tơlơi anih kâo dŏ anai lĕ ih ƀuh. Čar Thái anai tơlơi drŏng sah kơ ñu. Anŭn pơmă čar Thái. Ñu thâo pơkrem, ñu thâo rông, dram gơnam ñu thâo mơdĕč. Anŭn kah ană čô ñu hmâo tơlơi hơdip. Anŭn ră anai ñu pơdrŏng laih čar ñu hiư̆m pă ană čô ñu mă bruă hmâo. Čar Thái mơi dŏ anai lu čar Pơma mă bruă anai, Campuchia anai, Việt Nam anai, Lào anai, lu čar ñu mă bruă ñu anai. Lĕ lŏn čing gŏk Thái anŭn ñu hmâo mă bruă. Thái hmâo mă gŏk Thái lĕ ñu đa ñu ta lĕ anŭn ču đôč ñu. Ñu hĭ pia pô dih mă bruă, pô dih mă bruă, ană plei dân thường kơ. Lĕ phŭn Thái anăm hmâo kơnơ̆ng ƀơ̆ng ngui ngor. Yua biệt thự, dŏ sang biệt thự anai, dŏ sang biệt thự dih, lĕ nao wă anih. Ñu yua siêu thị ngui ngor ƀơ̆ng huă đôč yơh. Tơ anŭn mĕt wa, ta ƀuh tơlơi hơdip arăng. Anŭn anai rĭm ta, ta nao čar arăng, ta hmâo tơlơi pơmĭn. Yua hơget ta hmâo tơlơi pơmĭn ta lĕ. Lu ană Jrai pê ta anai, ta hĭ đuaĭ mă, tar ƀar anih. Truh pơ čar Mi, truh čar Arab Saudi, Đài Loan, Hồng Kông, Trung Quốc. Ta mă bruă čar kơ djơ̆, mơ̆ ta mă bruă kơnơ̆ng mă bruă, ta mă, ta nao pơ čar arăng ta lăng hiư̆m pă tơlơi hơdip arăng. Yua anŭn ană tring, ta ƀuh, đa lĕ ƀuh kâo anai hiư̆m pă anŭn kâo tơnap. Hmâo tơnap, ta hmâo tơnap yua ta kơƀah hĭ kơ tơlơi gum gôp, kơ tơlơi kông ngăn. Mrô sa, mrô dua, ta ƀu pơmĭn ôh kơ Yuan pia tương lai. Ta pơmĭn ta ƀuh anai, ƀuh klŭp djă prăk ƀơi anăp ta 1 tỉ, 2 tỉ tăm. Ta ƀu kiăng mă bruă ta. Ƀơ̆ng anai, pơ ta ƀơ̆ng 1 tỉ anŭn, abih 1 tỉ anŭn. Hiư̆m pă, pă hmâo bơnga tăm. Pơ tơlơi hơdip ƀing pơdrŏng hiư̆m pă, ƀing rơgơi, ƀing pơdrŏng hiư̆m ñu mĭn. 1 tỉ ta 500. Ñu ƀơ̆ng. Ñu ngă sang, ñu blơi dêh. Mô tô ñu. Pơ 500 pơ ñu pă, ñu pia nao, pơkom mă bơnga. Ñu mă bơnga anai yơh. Ñu hơdip čem ană čô ñu. Wơ̆t kơ ñu pô. Grăp blan. Anŭn. Anŭn đa lĕ hmâo mơ̆ đa tŏng. Hmâo 1 tỉ anŭn djă lui 1 tỉ anŭn tăm yơh đa tơ mua reh hĭ đa. Yua anŭn ană tring ta ƀuh. Ƀu thâo tơbiă bơnga ta. Ñu iâu prăk djai mơ̆n, mơnuih djai prăk djai tơ mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơƀah. Anŭn tơlơi anai mơi mơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê kiăng ta thâo pơñen ƀuh pơklă. Hiư̆m pă ta dŏ ngă hlŭn ră nanao. Yuan ñu rai mơ̆n ƀă lĕ ta nao mă bruă ñu dŏng mơ̆n. Kơ ta yua kơ ta ƀu dưi mă bruă lĕ, ƀu dưi ta brơi ñu mă bruă ta pô lĕ. Yua anŭn. Ta thâo laih ta dŏ hăng rŏh Yuan. Yuan ƀu brơi ta wai vốn, samơ̆ ta mă hiư̆m pă. Brơi Yuan ñu mă bruă ta, ta mă bruă ta thâo pơkrem. Laih dơ̆ng rơnŭk anai, ƀuh rơnŭk anai, ta ƀuh. Tơlơi pơkol ung mô̆, tơlơi djă kông, tơlơi ngui ngor, tơlơi lăp laih, tơlơi djăp mơta yơh, ƀơi anih anai čăp. Ƀing rin ƀun hăng kiăng pơdrŏng ngă, tơlơi pơdrŏng sah ta mơ̆n. Đa lĕ kiăng pơkol ung mô̆ sĭ lŏn đa. Ƀuh yơh. Pơ sĭ lŏn anŭn tơ hmâo lŏn. Sĭ lŏn ngă thiệp mơi anŭn đa nao đa hmâo nao ƀuh yơh. Kiăng tơ kơ Yuan. Lĕ mă prăk anai pă ñu nao, mă prăk anŭn. Leh dơ̆ng blơi kơ lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing tuai rơmơh. Ñu hmâo pơngia Yuan, Yuan ñu ƀu djơ̆ tơ anŭn. Yuan lĕ ñu ngă thiếp mời tăm lĕ. Mơ̆ tơ ñu iâu 100 pô mơnuih. Mơ̆ tơ 100 mơ̆m. Yuan ñu iâu. Lĕ mơ̆ng anŭn đa ñu ček đa 200, đa 500, đa 1 triệu, đa 300. Yuan ñu gum gôp. Ñu mă prăk pă ñu pia anŭn. Ñu mă prăk anai yơh. Ñu brơi dua čô ung mô̆ anŭn. Hăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Leh dơ̆ng mă prăk anŭn mơ̆, dah prăk lu mơ̆n anŭn leh hiư̆m pă. Ñu trĕč prăk anŭn mơ̆, leh blơi lŏn dơ̆ng. Brơi gơ̆ hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu djơ̆ tơlơi anŭn ôh ayŏng adơi. Ta ƀuh hmâo tơ anŭn. Mă prăk anŭn anŭn ñăp ñĕt đa blơi rơdêh, đa lĕ ñum ƀơ̆ng ngui mă ăk ai tăm yơh. Pih hĭ prăk pă ñu nao. Pơ nao ngă lŏn, lŏn pih leh, amĭ ama sĭ leh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn anŭn mĕt wa, tơlơi ƀing mơi ruă ruê brơi ih ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơƀah. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ih kơ lăng mơi dah kơ tơlơi hing grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta. Yua hơget mơi dŏ ƀing anih tač anŭn lĕ ƀuh sang pơtlon anai. Anih hiam, sang hiam mơ̆ lu hăng tơlơi Yuan kia iâu anŭn vui chơi giải trí ñu anŭn lĕ. Djŏp anih anŭn pơčah hại anŭn tơlơi pơdrŏng sah kơ ñu. Yua mă mơ̆ng ñu thâo kơm. Ta lĕ ƀing pơdrŏng hmâo mơ̆n ñu ôh mĕt wa, tleh mă ñu hmâo. Ƀing pơdrŏng ta lĕ hmâo sang hiam ta hmâo mơ̆n ta lĕ hmâo. Tleh leh. Ta hmâo sa boh sang. Ta kơ kaĭ mă ta hiư̆m pă ta pơmĭn. Pơ arăng hiư̆m, pơ ta hiư̆m. Yua anŭn ta čang mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp mơ̆ng mơnit mông mơi mơdung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Grăp mơnit mông, ñu rơblĕ kiăng ană ƀôn sang ta thâo. Pơ tơlơi mơdung anai. Bơni abih bang mĕt wa.